Je me souviens du vieux cheval trottant sans trêve, tout efflanqué dans ses harnais. Cheval de rêve qui, dans un cliquetis de ferraille et d'écrous et de grelots, heurtait du sabot les cailloux. Aussi les départs par les fraîches matinées, le grand silence des plaines embrunées, en marge des chemins humides, la luisante floraison des panais desséchés qu'argente la rosée. Et voici, avec leur cimetière, aux murs blancs, l'abreuvoir et les chopes où l'on faire, les villages, les puits dormants sous les noyers, et le purin d'or qui cercle les fumiers. Maléfique. Le tourne-bride solitaire, lépreux vermoulu, assis près d'une ornière, arbore dans le vent quelques branches doux. Je me souviens de ce cliquetis des écrous, du vieux cheval éthique de son ombre folle, dansant sur le chemin que le soleil rissole, des côtes qu'on montait à pied quand il soufflait, par trop. Je vois encore comment se déroulait la grande route poussiéreuse de Provenchère ou de Saint-Bleu, les peupliers dans la lumière, défilant au cri des essieux qui vous endort et dessinant au bleu du ciel leurs flèches d'or. Une charrue ouvre à plein soc la terre forte, sous l'élan des chevaux vigoureux qui l'emportent, et l'homme, un grand Lorrain, au bord du firmament, foyant son attelage, superbement, se dresse. Il est midi. On arrête à l'auberge. La cuisine est obscure avec son lit de serge, sa grande cheminée et ses landiers noircis, où, surveillant le pot, un grand-père est assis. Les gens étaient au champ, l'omelette à la crème. On la bat et la soupe, on la trempe soi-même. Et l'on trouve suave en des verres épais, qu'on rince sur l'évier. Un gros vin violet. Et puis c'était le soir, la paix comme extatique, des forêts en octobre et le mélancolique encens qu'exhalaient vers les cœurs endoloris les fossés vaseux et les champignons pourris. Les hêtres s'effeuillaient, toute une âme sauvage respirait, et des mousses et des saxifrages et des taillis tout dégoûtants d'humidité montaient aux lèvres une odeur de nudité. Le vieux cheval trottait, les chevrotants fantômes, des brebis nous croisaient abandonnant les chaumes, mouillés et que la lune incertaine noyait. Des seuils entrebâillés dans la nuit flamboyaient. Et c'est le cœur serré que l'on attendait l'heure d'apercevoir au loin la très vieille demeure, de se blottir en la douceur, oiseaux errants, du tiède nid qu'avaient tressé les grands-parents.